Haut um Fest vun der Daf vu Christus begréissen ech Iech aus der Kierch vun Hemstel. Mir iwwerdro vun hei d'Sonndesmass. Et séngt e Grupp vu Kantoren a Sänger aus de Kierchechéier vu Bech, Biwer, Hemstel. Dirigent ass den Tom Osborne, um Keyboard spillt Libby Kramer. Si spillt als Prelude Mary Did You Know vu Lowery a Green. Duerno sange mer aus dem modernen amerikanesche Lidderrepertoire God of Day an Mass of Creation vum Marty Horgan. You Will Draw Water vum Guy Mont, Where Charity and Love Prevail vu Westendorf a Benoit, On Eagle's Wings vum Michael Joncas an als Chant final Menschen, die ihr wart verloren, Magnificat 817. Als Sortie um Keyboard héiere mer Lobe den Herren, arrangéiert vum John Corter. D'Mass gëtt gehalen vum Här Carlo Morbach, Paschtouer an der Par Regioun Iechternach Sankt Willibrord. justice, so we do what you would do. Let us call all people holy, let us pledge our lives anew. Make us one with all the lowly, let us all be one in you. You shall be the path that guides us, you the light that in us burns, shining deep within our people. Yours the love that we must learn. For our hearts shall wander restless till they safe to you return, finding you in one another, we shall all your face discern. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Léif Matchrëschten, mat dem Fest vun der Daf vum Jesus am Jordan geet haut d'Chrëschtzäit zu Enn. An der Daf koum deemools de Geescht vu Gott op de Jesus. Hien ass als Jong, dee Gott gär huet, virgestallt ginn. Mee wien ass dee Gott? A wie si mir? Am Gesank zum Ufank hu mer elo just héieren, dass Gott am Dag an och an der Däischtert als Gott fir eis do ass. An alle méigleche Situatiounen, déi mir erliewen, ass Gott wierklech do. Natierlech liewe mir, wéi elo schonn zënter laange Méint, an enger gewëssener Däischtert, déi eis dach esou lues zimmlech nidderdréckt. Villes maache mir als Mënschen awer och selwer, dass et esou däischter an eiser Welt ausgesäit. Wéi wier et dann, wa mir an eise Matmënschen endlech mol eisen Här Jesus géife gesinn? Show us Christ in one another, Weis eis Christus an een deem aneren. Wier et net wichteg, dass mir eis Léift zunaner nei géifen entdecken? De Jesus, hien huet sech grad bei senger Daf als einfache, klenge Mënsch, wéi mir der eben och sinn, gewisen. Hien huet seng Léift zu dësem Mënschsinn zu eis ausgedréckt, andeems hien sech agereit huet an eis Däischtert, an eis Klengheet, an eis Zerbriechlechkeet. Maache mir him et einfach no, looss mer Gott an eisem Matmënsch entdecken. An dësem Geescht wende mer eis elo un un eisen Här Jesus Christus a ruffen zu him ëm säin Erbaarmen. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. grace and peace, God of wisdom and of love, hear us, hear us. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie Christe. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord God, heavenly King, almighty God and Father, we worship you, we give you thanks, we praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Lord Jesus Christ, only Son of the Father, Lord God, Lamb of God, you take away the sin of the world, have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. For you alone are the Holy One, you alone are the Lord, you alone are the Most High, Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen, amen. Glory to God in the highest, and peace to his people on earth. Loosst mer bieden. Allmächtegen an éiwege Gott, bei der Daf am Jordan koum den Hellege Geescht op eisen Här Jesus Christus erof, an du hues hien als däi Jong virgestallt. Gëff, dass mir, déi mir aus dem Waasser an dem Hellege Geescht nei gebuere sinn, an denger Gonscht stinn an als deng Waasser an dem Hellege Geescht nei gebuere sinn, an denger Gonscht stinn an als deng Kanner aus dësem Geescht eraus liewen. Dorëms biede mir. Willen, weil er dich herrlich gemacht hat. Sucht den Herrn, er lässt sich finden, ruft ihn an, er ist nah. Der Frevler soll seinen Weg verlassen, der Übeltäter seine Pläne. Er kehre um zum Herrn, damit er Erbarmen mit ihm hat mit ihm und zu unserem Gott, denn er ist groß im Verzeihen. Meine Gedanken sind nicht eure Gedanken und eure Wege sind nicht meine Wege. Spruch des Herrn. So hoch der Himmel über der Erde ist, so hoch erhaben sind meine Wege über eure Wege und meine Gedanken über eure Gedanken. Denn wie der Regen und der Schnee vom Himmel fällt und nicht dorthin zurückkehrt, ohne die Erde zu tränken, und sie zum Keimen und Sprossen zu bringen, dass sie dem Sämann Samen gibt und das Brot zum Essen, so ist das auch mit dem Wort, das aus meinem Munde kommt. Es kehrt nicht leer zu mir zurück, ohne zu bewirken, was ich will und das zu erreichen, wozu ich es ausgesandt hat. Wort des lebendigen Gottes. You will draw water joyfully from the springs of salvation. You will draw water joyfully from the springs of salvation. God indeed is my Savior. I am confident and unafraid. My strength and my courage is the Lord, and he has been my Savior. You will draw water joyfully from the springs of salvation. Sing praise to the Lord for his glorious achievement. Let this be known throughout all the earth. Shout with exultation, O city of Zion, for great in your midst is the Holy One of Israel. You will draw water joyfully from the springs of salvation. Praise the God of all creation, God of mercy and compassion. Alleluia, alleluia, praise the word of truth and life. Alleluia, alleluia, praise the word of truth and life. Living water, we are thirsting for the life that you have promised. Alleluia, alleluia, praise the word of truth and life. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. In jener Zeit trat Johannes in der Wüste auf und verkündete, nach mir kommt einer, der ist stärker als ich. Ich bin es nicht wert, mich zu bücken und ihm die Riemen der Sandalen zu lösen. Ich habe euch mit Wasser getauft, er aber wird euch mit dem Heiligen Geist taufen. In jenen Tagen kam Jesus aus Nazareth in Galiläa und ließ sich von Johannes im Jordan taufen. Und sogleich, als er aus dem Wasser stieg, sah er, dass der Himmel aufriss und der Geist wie eine Taube auf ihn herabkam. Und eine Stimme aus dem Himmel sprach, Du bist mein geliebter Sohn, an dir habe ich Wohlgefallen gefunden. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Come, O Spirit, kindle fire in the hearts of all your people. Alleluia, alleluia, praise the word of truth and life. Léif Schwësteren a Bridder, sensationell waren déi éischt Biller virun e puer Joer, wéi de Poopst Franziskus sech am Gästehaus Santa Marta, wou e wunnt, an d'Rei gestallt huet, fir mat sengem Plateau säin Iessen selwer an der Kantin ze huelen a sech dann setzen ze goen. Grad esou sensationell an onfaassbar de Jesus. Hie stellt sech an d'Rei, fir sech wéi déi aner vum Johannes deefen ze loossen. Hien, deen ouni Sënd ass, léisst sech op d'Boussdaf vum Johannes an an deet Bouss. Esou wäit geet seng Solidaritéit mat eis sëndege Mënschen. Mat alle wëllt hie gläich sinn a beansprucht fir sech keng Privilegien, keng extra Wurscht. Solidaresch steet hie ganz op eiser Säit. Kaum ass de Jesus gedeeft an aus dem Waasser geklomm, deet sech den Himmel op an eng Stëmm rifft, Dëst ass de Jong, deen ech gär hunn. Do gëtt offenbar, a wat fir enger Relatioun hien mat sengem Papp steet. Wéi no béid sech sinn, dréckt hie spéider esou aus, Ich und der Vater sind eins. Mir giffen haut soen, tëscht déi zwee geet kee Blat. An hien nennt säi Papp op Aramäesch Abba, dat heescht Pappa oder Pappi. Fir fromm Judden deemools eng Gotteslästerung, Blasphemie, esou vertraut vu Gott ze schwätzen. An dat wot och haut kee fromme Muslim, Allah als säi Papp unzerieden. Am Géigentéel, hie fillt sech him subordonnéiert a knéit duerfir och virun him mam Kapp op de Buedem. Mee och äis gëllt d'Zouso vu Gott, Du bass mäi Jong, meng Duechter, ech hunn dech gär. Och mir si vu Gott bejot, an zwar all Mënsch, egal wéi würdeg oder onwürdeg e soss erschéngt an egal wat en leescht. Dat deet dach gutt, wann een zu mer seet, Ech kann dech gutt brauchen, du bass mer sympathesch, du gefäls mer, du bass cool. Fannt der net? Kee vun äis ass vun dësem Wuelwëlle vum Herrgott ausgeschloss. Mee wou erfiert awer zum Beispill e Kand, dass dee grousse Gott als Papp et gär huet? An der Reegel vu sengen Elteren, déi duerch hiren Ëmgank eppes vun dëser gëttlecher Zouwendung kënne matdeelen, an deem wat se soen a wat se maachen. Mee och aner Bezuchspersounen, e gudde Frënd, eng gutt Frëndin, de Liewenspartner, kënnen dëst vermëttelen. Gott brauch Mënsche fir seng Botschaft un de Mënsch ze bréngen. Och mir kënnen aneren dëst Gefill vermëttelen, dass si vu Gott ugeholl sinn, wa mir eppes vu senger Léift ausstralen. Léif Matchrëschten, d'Chrëschtzäit ennegt liturgesch gesinn haut mam Fest vun der Daf vu Christus. Net awer d'Zouso vu Gott, Du bass mäi Jong, meng Duechter, ech hunn dech gär. Dës Zouso berechtegt äis oprecht ze goen, als seng Kanner a Frënn. Dëst drécke mer aus, wa mer beim Evangelium opstinn an net sëtzen, geschweig nach knéien. An zënter der Liturgiereform gëtt jo och d'Kommioun am Stoen empfaangen, esou wéi dat an den éischte Joerhonnerten de Fall war. Als Frënn vu Gott, als seng geléifte Kanner, däerf mer virun him stoen. Mer si weder Kniecht nach Sklaven, mee entlooss an d'Fräiheet vun de Kanner vu Gott. Léif alleguer, wann e Chrëscht säi Glawen authentesch lieft an domat d'Opmierksamkeet op sech zitt, da kann et virkommen, dass e gefrot gëtt, Firwat méchs de dat? Da misst en äntweren, Well ech gedeeft sinn. D'Daf ass eppes Decisives, Einschneidendes, si ass de Porche d'entrée vum Chrëschtsinn, och wann dat eis dacks net bewosst ass. Net fir näischt wëllen déi, déi aus der Kierch austrëden, aus dem Dafregëster gestrach ginn. An eiser Daf geschitt dat selwecht wéi bei der Daf vum Jesus am Jordan duerch de Johannes den Deefer. Och fir äis geet den Himmel op, dat heescht, Gott trëtt aus senger Verbuergenheet, aus senger Stopp eraus a kënnt op äis zou. Och mir gi mat deene selwechte Wierder ugeriet wéi deemools de Jesus, An och un äis fënnt den Herrgott dann säi Gefalen, säi Pleséier. Dofir seet Gott, wa mer gedeeft ginn, onwidderrufflech Jo zu äis, an dëst ouni Virbedingung. En hëlt äis esou un, wéi mer sinn, mat all eise Schwächten an Onvollkommenheeten. Well en äis gär huet a well e Sehnsucht nom Mënsch huet. Dat hëlt all Distanzen a Barrièren tëscht him an äis ewech. Dofir hu mer och kee Grond zum Beispill virun him Angscht ze hunn. Mer däerfen äis am Géigentéel him uvertrauen, am Wëssen, dass hien äis ganz no ass, esou wéi en äis immens gär huet. Mer si bei him gebuergen, wéi e Këndchen um Schouss vun der Mamm, eng Bienveillance, déi intim an emouvant ass. Léif Frënn, bei der Daf gëtt Waasser iwwer de Kapp vum Täufling geschott an e gëtt mat hellegem Ueleg mat Chrisam gesaleft. D'Famill a Frënn zeechnen him e Kräizzeechen op d'Stier. Elauter Saachen, déi mer fillen a riche kënnen. Mer soen net einfach nëmme Wierder, et ass net nëmmen Sprooch, mer maachen eppes, mer spieren an erliewen eppes. Well eise Glawen ass e Glawe fir all Sënner an huet ze dinn mat héieren, kucken, awer och mat schmaachen an beréieren. An en ass dräidimensional, dat heescht, e spillt sech of am Raum, a Raim, déi mat Leit, Beweegung a Musek gefëllt sinn. Vläicht ass d'Corona-Kris och dowéinst esou schwéier ze bewältegen fir vill vun äis. Mer kënnen op eemol kee Wäiwaasser méi huelen a fillen. Matenee sangen a mat Mask ass ganz schwéier. Mer kënnen äis kee Friddensgrouss méi ginn. An opgepasst gi muss och beim Deefen, datt jo nëmme keen deen aner beréiert. Dobäi ass dach eise Glawen e Glaf, dee mat deene 5 Sënner vum Mënsch ze dinn huet. Ugefaangen huet dat virun 2000 Joer mam Jesus vun Nazareth. Hien huet net nëmme geriet, mee och gehandelt. Hien huet Mënsche beréiert, Kranken d'Hänn opgeluecht, hien huet gär mat Mënsche giess a gedronk. An e léisst sech vum Johannes deefen, wat eng eindrücklech Erfarung war. Deemools sinn bei der Daf Leit erof an d'Waasser geklommen, ganz ënnergedaucht an als neie Mënsch erëm opgedaucht. E besonnescht Erliefnes. Esou wéi och mir eis wéi nei gebuer fillen, wa mer op engem waarmen Summerdag aus der killer Dusch erausklammen. An da geschitt do um Jordan jo nach eppes Exzeptionelles, Den Hellege Geescht kënnt quasi physesch erof op de Jesus a Gestalt vun enger Dauf. An dann déi Stëmm, déi rifft, Dëst ass mäi Jong, deen ech gär hunn. Wat en Erliefnes, wat e Sinnesspektakel! Well mam Jesus ass jo souzesoen Gott besonnesch an eis Sinneswelt agetratt. Dat hu mer Chrëschtdag gefeiert. Elo beréiert hie Mënschen, léisst sech beréieren, léisst sech vum Johannes deefen a kuerz viru sengem Leidenswee salefen vun enger Fra. Hie wëllt de Mënschen egal wéi no sinn, esou wéi eise Glawen dermat ze dinn huet, Mënschen no, och physesch no ze sinn. Ouni Beréierung, ouni Sinneserliefnesser ging eiser Relioun eng wichteg Dimensioun feelen. De Jesus wëllt jo net nëmmen d'Heel fir eis Séil, mee och fir eise Läif. Duerfir huet hie Kranker gesond gemat, vu Féiwer a Lämung, vun Aussaz a Lepra befreit. Eise Glawen ass e Glawe fir all Sënner. Dat bedeit och, mir mussen eis och ëm eise Leif këmmeren. Mer däerfen en net vernoléissegen oder ofwäerten, och wann d'Chrëschtentum allze oft an der Gefor war, sech leibfeindlech ze weisen. De Jesus huet awer de Kierper vum Mënsch geschätzt a geschützt. D'Gesondsi vum Mënsch war him wichteg. Léif Bridder a Schwësteren, nach liewe mer an der Krisenzäit vum Coronavirus, deen eis derzou zwéngt, op Distanz ze goen. Social Distancing heescht dat op Nei-Lëtzebuergesch. Aplaz misste mer do net nei Forme vu Proximitéit entwéckelen, vläicht besser nolauschteren, wa mer matenee schwätzen, äis och op Distanz frëndlech Blécker zouwerfen an zoulächelen. Vläicht wa mer de Gottesdéngscht bei der Televisioun oder online matvollzéien, dobäi eng Käerz ufänken a fest matbieden a sangen. Häerzlech Invitatioun heizou. Avis aux amateurs. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen. Droe mir eisem Här Jesus Christus eis Uleies vir. Fir all déi, déi an der Kierch en Déngscht erfëllen, datt si mam Bléck op déi villfälteg Problemer an eiser Welt de Mënsche gutt Weeër opweisen, wéi d'Liewe ka geléngen a glécken. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Fir all Politiker, datt si fir d'Noutsituatiounen an eiser Welt sensibel bleiwen an allen an Nout mat alle Mëttelen hëllefen. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Fir all déi, déi erzéien a Schoul halen, datt si Kraaft fannen, de Kanner a Jugendleche mat Verständnis an Oppenheet ze begéinen. Herrgott, héier eis. Herrgott, héier eis. Fir all eis Verstuerwen, datt si bei Christus belount gi fir hir Méi an eiser Welt. Christus, héier eis. Christus, erhéier eis. Gudde Papp a Papp vun eis all, däi Jong an eise Brudder, deen eis zu dir hiféiert. Du bass eist Liewenszil, dofir soe mir dir Merci, mir luewen an éieren dech elo an an all Éiwegkeet. Amen. Where charity and love prevail, there God is ever found, brought here together by Christ's love, by love we are thus bound. With grateful joy and holy fear, His charity we learn, Let us with heart and mind and soul now love Him in return. Forgive we now each other's faults, as we our faults confess, and let us love each other well in Christian holiness. Let strife among us be unknown, let all contention cease, be his the glory that we seek, be ours his holy peace. Let us recall that in our midst dwells God's begotten Son, as members of his body joined, we are in him made one. No race, no creed can love exclude, if honored be God's name, our family embraces all, whose Father is the same. Lasset uns beten. Gott unser Vater, wir feiern den Tag, an dem du Jesus als deinen geliebten Sohn geoffenbart hast. Nimm unsere Gaben an und mache sie zum Opfer Christi, der die Sünden der ganzen Welt abgewaschen hat. Er, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen, wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und deine Größe zu preisen. Denn bei der Taufe im Jordan offenbarst du das Geheimnis deines Sohnes durch wunderbare Zeichen. Die Stimme vom Himmel verkündet ihn als deinen geliebten Sohn, der auf Erden erschienen ist, als dein ewiges Wort, das unter uns Menschen wohnt. Der Geist schwebt über ihm in Gestalt einer Taube und bezeugt ihn als deinen Knecht, den du gesalbt hast, den Armen die Botschaft der Freude zu bringen. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengel, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den heiligen Tag, an dem dein eingeborener Sohn dir gleich in ewiger Herrlichkeit als wahrer Mensch, leibhaft und sichtbar erschienen ist. Durch ihn, unseren Erlöser und Heiland, bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank. Er brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch. Er dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Jean-Claude und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke aller unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. De Jesus, vun deem de Johannes seet, Er ist der Sohn Gottes, huet ëmmer nees zu sengem Papp am Himmel gebiet an eis geléiert, et genee esou ze maachen. An dofir wëlle mer elo virun eise Papp trieden a fir eis a fir all Mënschen an der Welt bieden. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft, die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Den Herrgott huet Gefalen un eis, wa mer als seng Kanner u sengem Räich, dem Räich vun der Wourecht, der Gerechtegkeet an och dem Fridden matbauen. An dofir biede mer, Här Jesus Christus, kuck net op eis Feeler an op eis Sënden, kuck op eise gudde Wëllen a schenk eis all däi Fridden. De Fridde vun eisem Här Jesus Christus sief mat iech all. An och mat iech. Loosse mer eis dëse Fridde vun eisem Här Jesus Christus och géigesäiteg wënschen, vläicht einfach doduerch, dass mer een deem aneren e frëndlechen a léiwe Bléck hei an der Kierch zouwerfen. Jesus, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Jesus, bread of life, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Jesus, Prince of Peace, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Jesus, Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us your peace. Seht, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Dieser ist es, über den Johannes gesagt hat, ich habe es gesehen und lege Zeugnis ab. Dieser ist der Sohn Gottes. You who dwell in the shelter of the Lord, who abide in his shadow for life, say to the Lord, my refuge, my rock, in whom I trust, and he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. The snare of the fowler will never capture you, and famine will bring you no fear. Under his wings your refuge, his faithfulness your shield, and he will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. You need not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. Though thousands fall about you, near you it shall not come. And I will raise you up on eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. For to his angels he's given a command to guard you in all of your ways. Upon their hands they will bear you up, lest you dash your foot against a stone. And he will raise you up upon eagle's wings, bear you on the breath of dawn, make you to shine like the sun, and hold you in the palm of his hand. And hold you, hold you in the palm of his hand. Loosst mer bieden. Gudde Gott, du hues eis mat dengem Wuert an dem Brout vum Liewe geniert. Gëff, dass mir gleeweg op däi Jong lauschteren, fir dass mir deng Kanner genannt ginn an dat och a Wierklechkeet sinn. Dorëms biede mir duerch Jesus Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Den Här sief mat iech. An och mat iech. Eise Herrgott soll iech seenen, de Papp an de Sonn an den Hellje Geescht. Amen. Gitt a Fridden. An da wënschen ech nach alleguerten e ganz schéine Sonndeg an och eng frou Woch. Menschen, die ihr verloren, lebet auf, erfreuet euch. Euch ist Gottes Sohn. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Hemstel. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun Lelleg. An elo schalte mer zréck an den Studio.